Ah, je rero asha no musi sininjira ku kazi kwe. Kubera iki? Oya. Habaye Uburuhe bwinshi. Sha, ntihabuze amakosa wakoze wewe. Oh, shace mbona ntunyizera ndaye. Reka sha, ntawe na Bibiliya bivuga ngo uwizeye umwana w'umuntu aravumwe nabi. Subiramwo. Ngo uwizeye umwana w'umuntu waravumwe nabi. Ariko madamu, jewe burya hari ikintu je namashaka iminsi yose. Sigeke. Gusa kugira wewe urakizi ico wansezeranije. Icahe? None we Nyibutsa. ntacuzi. Nyibutsa basi. Ugize ngo Urakizi wewe, ntuzi ko buri gitondo minsi yose nama nagishanze. Ah, reka uvuze ko minsi yose mu gitondo wamugishaka no ku mugoroba nce ndacibuka. No aha. Uragishaka? Cane gose, gusa wewe uraraba nyene uza urandegerera nani. Si ngombwa nze ndakwibutsa ukimpa. Yo. Ah, Sha, nanje nama nakikubikiye. Wama wakimbikiye. Ndazi kwikunda. Ndibaza nta bandi ugiha. Yo, no, sinshobora kugihana. Nanjye rero hajya ndaryoherwa. Urazi Condition. Condition muko ndakiguha. Aha imitsi y'izosi yara ndafise choc. Yo. Muko ndakiguha. Ivyo ni ibintu bisanzwe, reka yo izi choc. Buke buke. Ndabizi by'abagore namwe, reka abagore namwe murarenze. Reka gusa mu kukima nawe witonde. Nanje ndaguha kinini. Kinini? Cose. Cose? Ego. Asha, witonde. Asha, Ugikeneye? Ndagikeneye cyane gose. Ubu rero kinumva ama appétit atanguye Sawa. kuza. Aha nararutse kuko ndiko ndakirondera, ndiko ndakirondera, ndagitengereza, ndagira neza. Je nanjye ndagikunda iyo uriko urakimpara mu gitondo. Hari akantu washiriyeho akantu rero yo. No ku mugoroba urazi ko naje kakuvugwa nabi. Yego, vraiment rero Sawa, ngo ndegerere nawe. ntacyo urarutse, mugabo ntaje kwiguha urasubira kumasa. Ndaki yo ndumva ukimpaye gusa. Asha, na appétit ndagifitiye mu kukirya, asha ndatera ubwoba mbere. Sawa, umviriza Abura rero. bawe. Hingana bwirabure wa bwirabure. Ubwo rukozi nago bana. Bwirabure. Yes, madam. Mbega amatwi yawe yicarako cyane. Mbabarira mawe. Umuntu wambaye cyane. Nta n'indero gifise cirabura. Wewe washaka kuva imbere. Yantuze ya wambaye. Reka umukozi nawe uje gukubita wabonye wabanza urindihire webwe wansabye icyo wansabye, ndaza kukiguha, ndakiguha. None ngona ziri wowe, icara utuze. Weraba ahubwo ndegere. None bwirabura. Sabwe mawe. Uri bukishira kubikije wewe? Ndavyibuka. Mbo genza n'ikihe kintu nakubikije kimwe nakubitse kandi ndakubwira ugende amaguru atavuye. Sawa mawe. Sawa. Ubwo rukozi rero jewe. Eba, mpora niyumvira ko hari igihe isaha imwe buryo uhora ugira nyene. Nagarutse mawe. Sha, uranyaruka mwana wa mama. Ah, ash. Cane mawe. Wowe twavuganye ko ndakiguha. Naco ni kinini carabaye menga ash- menga nirobe rya gitazi. Erega burya ntanguye kumira amaritiro. Hinga ndabaga agasahani. Raba nyarutse ahubwo ukoresha umwanya nani. Narabiguteguriye. Jingene nayo. Nateguye. Ah, umuhogo rero wa muri tayari. Aha kiramanuka, kimanuke, kimanuke. Kimanuke. Imisi yose. Nije nazanye umugore mu abandi. gitondo ku mugoroba nzokoma ndakiguha. Urakoze gushima. Amazi meza meza. Mugabo ndaguha ko nawe ukimpaye. Uzana nakiroze. Oya. Yo. Umvirize gana nagukura. Raba rero gitangure ko nawe umva ingene kimeze kwanza. Umviriza, reka nimanyurire. Oya. Uza kunamika. Ndakigwaho ikicapati kubera wewe wakizanye kandi ndabona ko ari kinini. Impa Ah, wari rero. wabimbariye kweri ko ari kinini. Neza. Asha, tora banze wiheko kandi. Muga madamu ufise iryinyo. Umenga Naco kiryoshe nk'igisigayeyo. Nigisigaye Eh. urakibona ku mugoroba. Ah, ndaki. Ndagusezerere ayo masezerano y'intabanduka. Muga madamu ufise amenyo nk'amasuka y'ishirahamwe. No, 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 no. Nawe umengo ni sipiri y'amasipiri yimba hariya hejuru. Reka mfe kugerageza ko ari amashipire, rega madame burya je nawe. Muhammad, Bikira Maria, Bikira Maria, Bikira Maria mwikamyo. Yo, yo, reka no hapa sana najutamiye umunwa wawe. Jewe kamana we, reka tuhavondera abana. Umbe ndakubwira. Wewe. Ukuntu ndakubonye. Yesu we. Uko nyene. Akamadame, ngira ubikora neza ankiya kidogo. Urukamaramaza mu bantu. Kiba kiryoshe. Umviriza, umviriza, ndakwariza. Umviriza. Utururu twiwumviriza. Abagore benshi nyene ata. Neza na neza, nimba uko ari kurya, nimba ari kurya, jewe ndahebye, ndaguhebye. Uti gute? Ah. Umve, nakubwiye. Mugabo arya ni wasuma. Umve, nimba urya uko, jewe nakabaye. Asha, genda sikazima waruki. Banza wumvirize. Jewe ndacifitiye, ndagifise. Ndagitegura neza nkuko. Kwanza wumvise kimeze gute? Kiraryoshe. Sawa. Nimba wasizemwo n'ibiki uno musi, womenga wagisizemwo n'ibindi bintu, kiraryoshe kurusha. Shiramwo ca kirungo bita tayari. Ye baba we, uvuze Mugabo ngo rero kubw'ibyo, jewe Asha, genda. Abo nzogiha si bake. Kwisi abakiriya benshi nzobiha. Urakoze, nanje rero. Sawa. Ahubwo rero. Urimenya, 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 umviriza. Ahubwo sinzosubira no kubona, sinkeneye no gusubira no kubona mu maso. Urakoze burya. Abagore, umugabo arya ntiwasuma, baba uburofa.